Best for soil. Mulla orgaaniline aine. Hallo. Tere. Minu nimi on Alfred Grand. See Best for Soil video tutvustab mulla orgaanilise aine teemat, selle eeliseid ning kuidas kaitsta ja suurendada mulla orgaanilise aine sisaldust oma põllul. Video lõpus leiate nende teemade kohta lisateavet. Palun kaaluge ka teiste Best for Soil videode vaatamist komposti ja teiste mulla tervisega seotud teemadel. Mulla orgaaniline aine koosneb peamiselt süsinikust, mida määratlevad pinnases sisalduvad komponendid, mis pärinevad taimede ja loomade jääkidest erinevatel lagunemisastmetel. Enamikel Euroopa põldudel jääb mulla orgaanilise aine sisaldus vahemikku 1-6%. Mida jahedam on kliima ja muld, seda rohkem leidub mullas orgaanilisi aineid. Seetõttu on mullas säilinud orgaanilise aine tase kõrgem Põhja-Euroopas võrreldes Lõuna-Euroopaga. Mulla orgaanilisel ainel on tohutu mõju mulla füüsikalistele, keemilistele ja bioloogilistele omadustele ning seetõttu ka mulla erinevatele funktsioonidele. Neid fakte arvesse võttes mängib mulla orgaaniline aine mulla põllumeeste ühiskonna, keskkonna ja kliima jaoks olulist rolli. Pinnase orgaaniliste ainete üheks füüsiliseks eeliseks on agregaatide stabiilsus, mille tulemuseks on kooriku vähenemine, vee parem infiltratsioon, booride ruumi ja õhu jaotus. Samuti parandab vee mahutavust mulla orgaanilise aine sisalduse suurendamine. Need omadused on äärmiselt olulised, kui arvestada muutuvas kliimas raskete ilmastikunähtuste esinemise sagenemist. Mulla orgaaniliste ainete sisalduse suurendamise eeliseks keemiliste omaduste poolest on suurem kationivahetusvõime, mis on mulla võime ligimeelitada ja säilitada olulisi toitaineid. Üldiselt annab see taimedele toitainete dünaamilisema kättesaadavuse. Mulla orgaanilise aine üks olulisemaid omadusi on see, et see toetab mulla organisme, millest on lõppkokkuvõttes kasu põllumehele. Orgaaniline aine on toit mikroobidele, mis põhjustab mikroobide aktiivsuse suurenemist, mis on kõige olulisem mulla kaudu levivate haiguste tõrjeks. Mulla orgaaniline aine on ka elupaik, aidates suurendada mulla mikroobide mitmekesisust. Pinnase orgaanilise aine mõju pinnase erinevatele omadustele vähendab taimede stressitaset, suurendab mulla vastupidavust ja mulla võimet täita erinevaid mulla funktsioone ka rasketes tingimustes nagu põud, tugevad vihmasajud ja nii edasi. Lisaks kõigile füüsikalistele, keemilistele ja bioloogilistele mõjudele võib pinnase orgaanilise aine sisalduse suurendamine aidata kaasa kliimamuutuste leevendamisele. See suurendab ka muldade võimet eraldada süsinikku. Milliseid meetodeid peetakse kõige tõhusamateks mulla orgaanilise aine kadumise vältimiseks? Mulla orgaanilise aine säilitamiseks või isegi suurendamiseks. Kuidas saaksime mitte ainult kaitsta olemasolevat mulla orgaanilise aine taset, vaid ka lisada mulda uusi orgaanilisi aineid? Enne kui läheme kaugemale, saate oma strateegia valimiseks tutvuda mulla orgaaniliste ainete bilansiga. Seda saate arvutada Best for Soil infolehe abil. Pinnase orgaanilisi aineid on põhimõtteliselt kolm tüüpi. Kergesti lahustuvad, püsivad ja mõõdukalt stabiilsed orgaanilised ained. Igal tüübil on oma funktsioonid, mis kõik on olulised. Kui tahame hoolitseda mulla orgaaniliste ainete eest, on mulla olemasolevat orgaanilist ainet lihtsam kaitsta, kui luua uusi mulla orgaanilisi aineid. Kultiveerimisel hapnik liigub mulda ja kiireneb mikroobide aktiivsus. Mikroobid toituvad orgaanilisest ainest ja eraldavad õhku süsinikdioksiidi. Ehkki see on osa looduslikust tsüklist ja taimedele oluline ressurss,
ei ole selle protsessi liigne kordamine vajalik ja põhjustab mulla orgaaniliste ainete sisalduse vähenemist. Veel üks viis, kus mulla orgaaniline aine läheb kadunuks, on erosioon. Kui tuule ja vee kaudu eemaldatakse põllult ülemine pinnas, väljub põllult ka märkimisväärne kogus mulla orgaanilisi aineid. Ka kõigi taimsete jääkide eemaldamine põllult mõjutab mulla orgaanilise aine kadu, kuna need kaitsevad mulda erosiooni eest ja pakuvad pinnasele värsket orgaanilist ainet. Seetõttu on mulla orgaanilise aine taseme säilitamiseks ja mulla orgaanilise aine kadu peatamiseks oluline harimise vähendamine, mulla erosiooni vähendamine ja taimejääkide tagastamine põllule. Mulla orgaaniliste ainete sisalduse suurendamiseks meie põldudel võib aidata mitu meetodit. Üks parimaid meetodeid on hoida mullapinda elusate taimedega kaetud. Seda on võimalik saavutada mitmekesise külvikorra ja kattekultuuride segu rakendamise kaudu. Võimalusel töötavad mulla orgaanilise aine suurendamiseks või säilitamiseks kõige paremini mitmeaastased kaunviljad, näiteks ristik ja lutsern, või rohust ja ristikust valmistatud segud. Teine meetod on orgaanilise aine kandmine põllule. Kasutada võib komposti, tahket sõnnikut, orgaanilist väetist ja mulla parandajaid, kuid ka uuematel materjalidel, näiteks bioharul, võib olla oluline ja kiire mõju mulla orgaanilise aine suurendamisele põldudel. Bioharu on süsi, mis saadakse orgaaniliste jäätmete pürolüüsi käigus. See on rikas süsiniku poolest ja stabiilne pinnases, kus see püsib puutumatuna sajandeid. Kariloomade pidamine ja toitmine kattekultuuride või mitmeaastaste kultuuridega põldudel aitab samuti tõsta mulla orgaaniliste ainete taset. Võtke arvesse valitud ressursitüüpi. Erinevad algressursid ja isegi põllukultuuri liigid mõjutavad orgaanilise aine koostist erinevalt. Näiteks võite valida puitunud või mitte puitunud liigid, et suurendada kas kergesti lahustuvate või püsivate orgaaniliste ainete sisaldust. Pinnase orgaanilise aine taseme tõstmine põllul on pikaajaline protsess, mis nõuab palju teadmisi ja kogemusi. Kui soovite lisateavet, külastage julgelt Best for Soili veebisaiti, kus leiate lisateavet ja põhjalikumat teavet meie infolehtedelt.